Et si le grand, lui, pouvait tomber amoureux du petit? Que le fort, lui, puisse embrasser de la nuit jusqu'au jour le faible? Que le plein, celui qui ne vit que rempli, danse éternellement avec le vide? Ou encore que la lumière puisse ne pas faire fuir les ténèbres? Et si, tout simplement, les antonymes pouvaient tomber amoureux? A priori, la question n'a pas de raison d'être posée. Elle peut être jugée comme inutile, mais en réalité, elle a son importance. Car nous pouvons faire un parallèle avec l'amour que l'homme, l'humain, porte aux autres au sein de la société, et surtout dans ses relations amoureuses. Il n'y aurait pas de raison de croire que l'amour entre deux antonymes ne puisse pas être possible, même si notre intuition pourrait nous le faire croire, en raison de leur nature opposée. Et comme nous le disons si bien, les opposés s'attirent. Mais il y a une phrase qu'on n'énonce pas, qui suit notre dicton, et pourtant mérite d'être énoncée. Les opposés ont tendance à se séparer car les besoins ne sont pas les mêmes, ou encore leur confort après avoir découvert l'inconnu est totalement mis à l'épreuve. On établit des concessions et des compromis, tout simplement, pour essayer de retrouver du mieux possible notre confort naturel. Prenons le cas de la lumière qui tombe amoureuse des ténèbres par exemple, et inversement bien sûr. L'une aime les éclats et les vitrines pour pouvoir se réfléchir dessus. L'autre est le contraire de son amour. Il est, par définition, la proie de la lumière, n'a jamais établi de contact direct avec celle-ci et pourtant il l'aime. C'est invraisemblable, mais concevable. À une condition, sur une courte durée. Sur le long terme, leur amour ne sera que le résultat d'un échec sans égal. Les besoins ne sont pas les mêmes, la passion est au rendez-vous, mais les intérêts non. La survie de chacun est en jeu. En somme, l'amour entre les antonymes est possible, mais seulement sur une courte période. Toutefois, lui, l'humain, est différent. Il est une réunion de mots et d'antonymes, rendant le destin de l'amour à la fois plein d'espoir et de tragédie. L'amour qu'on se porte individuellement est plus facile à supporter que la réunion des âmes. En effet, chacun a l'impressionnante faculté d'héberger en son logis des antonymes. On est à la fois sage et fou, en colère et parfois calme. Nous savons vivre avec nos sentiments pour la plupart malgré leur caractère opposé. Nos antonymes savent cohabiter, car la raison, elle, c'est maintenir leur nature. Elle fait en sorte que leurs intérêts naturels ne prédominent pas sur la raison. Elle essaie sans relâche d'instaurer, entre guillemets, une sorte d'égalité des droits, des sentiments, au sein de notre propre être. Il arrive que le contrôle de la raison échoue, et que nous nous référions plus à un antonyme qu'à un autre. Toutefois, quand une réunion des âmes s'effectue, les choses deviennent plus complexes. Nous devons cohabiter avec les antonymes de l'un et de l'autre. La différence n'est pas un problème, mais si de la différence découle l'incompatibilité, je pense que le problème existe. Il y a une limite à la tolérance de la différence en amour. L'amour, je pense, c'est pouvoir habiter dans un seul et même corps qui a été fondé à partir des nôtres. Dans ce corps commun, la limite à la tolérance est atteinte à partir du moment où les antonymes ne cessent de se manifester pour se confronter, brisant par leur force le pouvoir et le contrôle que les raisons individuelles de chacun doivent avoir sur eux. La fusion des âmes ne peut se faire dans ce cas-là, selon moi. Poursuivre ce chemin serait nocif pour soi-même. La pire des conjectures serait de tolérer l'apparition répétée de la nature des antonymes, échappant à la raison, car on s'oublie soi-même, de manière déraisonnable. L'amour, par définition, est irrationnel. Mais nous ne devons pas pour autant tout tolérer, loin de là. On doit instaurer des règles rationnelles en amour, et c'est nécessaire. Il y a tant de fois où j'ai entendu que l'amour et la rationalité étaient incompatibles, et en entendant cela, j'ai souvent eu tendance à mettre ma voix en silencieux. Par crainte, certes, mais avant tout parce que j'étais en désaccord total avec cet avis. L'amour détient a priori le même squelette que la vie. La vie est sans sens et pourtant, nous pouvons lui trouver un sens et objectif rationnel. L'amour, c'est exactement la même chose. Le squelette n'a pas de sens. Mais pour autant, nous pouvons incorporer en celui-ci loi, raison et rationalité avant tout. Gang shit.